Hello everyone, this is Arsong aka Sot Kuru. This is going to be the most special video on this channel. Lapen labangso channel along most subscribe alam sitame nangthanpo. So watch this video. Lason abangke nangtum kadokave ta chinipo, neke kaimata roasting video si kaselam, but family friendly. Ne ningkan phli lo labangso channel ke-ot, seta non anta payment longlelang. Ning oi meme. Ta thangthe. Work is good. Work can be progress. Now that progress can lead to success. Lasi angko puthot kecheng mecheng thulo na. Ne bihek angko ke bepik o. Lake chuning kedamtang a-session along labangso alam klang-et lo meya. Lasi again, nanglitum Q&A video kelangji ning hang ma? Jongsi ning hang pu tangte comment along pachininon. Lasi pini an 10,000 subscriber kelonglok ke 10 million a-subscriber si kelonglok lo pusi chiten koklo. Lasi labangso 10,000 a-subscriber kelong a-party anuttin aphan ok an pu nangpi phrui abangke thekthelo. Lasi kethekji abangke, ask me anything, I will answer you. Ne ne mang anta he, wait. Ne ne mang anta he man me, lapu-an akethe a-number ne along an vangji puke. Ne nangtum aphan super chat nangpi nangji puke nanghanghe. Sitame la ne kabonai tang a-video an, ne channel along kedo video an abang nangdon nangrap nangjirpo jirpi atum aphan send lo pulo tangte, hala ke super chat pen ta akethe nang a-gift lo pusi ne mathapo. Jongsi nangtum le nangcherapdunlo pulo tangte, Jenu Vlog chot kali, KAT News aphan ta aphi si bi kangkok. Subscriber a-number ba. Kethekpo abangke pachingbar lote, ne si thekchaji bo. Lapen mo pen ne pulo most secret alam. Labangso secret alam abangke Chinese pensi ketok. Lasi nangtum arju thekthe. Thanthelo lasi. Lasi pini an ke 10,000 subscriber lengchelo. Lapotsi Random Kuru along ta video vanpo. Mo penap. Chetong nang. Ne 10,000 subscriber longlok pen ke ne ning arlo. Morning, ding ding, sugar in the morning, dong dong. Say sugar in the morning, sugar in the evening, sugar in supper time. Be my little sugar and mix my tea all the time. Lasi harba morning tea hense kipu asonsi ne bihek angko ke joklupik. Bonsitame ne news sungku joklu o lapen school dunselet o. चलो दे, अपने आप को बहुत बेइज्जती कर लिया। Before we starting that, I have some fun for you. Neta inut animsopi pen ning chedokdunlo. Sita nang break up dak. Kopi apot nang break up dak lone, labangke ritarlip nangchotlang. Sita non anta nephan nangtengne un-elang. Athe non anta nephan message nangpiver titi lang. Nephan ajo apor ahut message nangpiver titi ri. Lasi halaso apor ahut ne mathalo. Labangso kanghon aphan ne pahirjirdetji. Nang kanghon araki lapu-an nephan nangbondetlo. Non ke kedo kethak ta kesunglo. Aphrang ke ingti pen langdung sup ta chothek. Non ke okri nangkok. Pinso atum la arloso atum jongsi sarif pi kam klem pik thoi inglong akam ta klem thek, therang thak thek sok e thek a jada sai ta klem thek pu atum a pi pulo ning dok bang avedet tike. Chubaite arjuthe la chingki mepik kam klempik ekdom sarif pik atum arjuthe a boyfriend ave lahai atum he. Lasi kopi pulo lahai atum aphan chingki bang avedet tike lasi ne labang chini ingtungpiklang. Pinso atum pachini tha. Lason arloso atum abang helo kaphere meme nailo. Langtha. Asontin asai ta klem theklaplo. A boyfriend ta inut dopo kecheng. Iruruni aphi lo pu tangte banghini kethom dopo. Hala inut pen chingki bom ahut anu kaprek bangphu nang call dunlo pu tangte hala aphan thanpo, thalang dei. Ne malomso hem arkok rokrok lang. Lapuson alam thanpo, kaprek pen chingki thupo. Lapen hala second boyfriend pen chingki bom ahut third boyfriend aphan nang call dunlo pu tangte second boyfriend aphan pupo, thalang dei, ne therang thak kloklok lang. Lapuson pulipo kachingkiji anut kaprek aphan. Lasonsi kaprek kaprek apinso pen chingki ratpo. Athema alang mata patheme senlo. Ajat asai ta klem thekdet ke. Lasi aphrang ahut ke pinso atumsi apiso banghini baithom ta kedo. Seta non ke arloso atumsi banghini kethom pen nangdodet. Lasi kam keklem theklap arloso atum henlo hem asai keklem kaselet nai atum la. Chubaite arjuthe la chingki mepik kam klempik ekdom sarif pik atum arjuthe a boyfriend ave lahai atum he. Ave nangkokpo, bang phothrok a boyfriend e chibitan seta single lo. Happy birthday Moitalang Teronpi. Happy birthday, enjoy your special day. Happy birthday, may all your dream come true. If the birthday bless seems like this, I prefer to die. Non malom isi a-virus akimi keklang do, amen ke Gorkha Khukuri. Laso virus ke velvet worm ateng lo. Reelers atum aphu tarlok arlo si chethap thorlo. Jonghe arve jang langle thenon, arni le kekhor segring segring sita latum reel selam longvek nangpo. Langtha. अरे बहन जी, वहाँ तुम्हारा घर डूब रहा है, जाके अपने परिवार वालों को बचाओ। लेकिन नहीं, उधर घर डूब रहा है तो डूबने दो, परिवार वालों मर रहे हैं तो मरने दो, लेकिन इनका रील्स खत्म नहीं होना चाहिए। Therak ong te kan kedet tame dei. Katherak re ason le klembom ta do. Hala katherak re kam abang ke penan kedo. Konane program lo pulo tangte a-boyfriend pen ari kachekroi. Jongsi lapuson le Pushpa ke kanlo pulo tangte a-film release le angko pensi flop detpo. Reel selamji pulo tangte jakong chevanon, natural power do nangji. Ready? Netum youth atum a-dreams bike lo la. Anke neta dreams bike lo he nephan ta ante, neta. Laso Babylon bhai kipu youth atum a-dream bike ke ZX 10R. अगर ये यूथ का ड्रीम बाइक है तो इसके फायदे के बारे में बताओ। इसको यूथ के ड्रीम बाइक मत बोलो, इसको बोलो छपरियों के ड्रीम बाइक। जैसे कि ZX 10R, MT 15, R15, KTM, ये सब छपरियों के लिए है। हम लेजेंड के लिए रॉयल एनफील्ड ही काफी है। Nang girlfriend aphan nangtum kipu aling nangpakroi nangji pulo tangte, nelong isi a-trick dolo. Nangthanpo. Nang girlfriend dole kona. Jongsi ne video pen komatne ba kopine aning kedokde ason do pulo tangte adunghet kedo arpong lapen arlong along aphun charbu rairai detji ta nangning kehanglo. Athe neta nangtum aning karong si kar-i. So, this much for today. I hope you guys enjoy it.